Tere! Täna me ei tee vlogi, täna teeme gameplayd. Võistlus gameplay, 15 raundi, 2 inimest, botid, Counter-Strike. Kes võidab? Kes saab 15 raundi peale botide vastu üksinda, 8 boti vastu suurema skoori? See on võitja! Mis toimub, kus te olete? Oh, üks kõik. Ma teeks siin. Oh, shit, mul on vaja heli ikkagi. Okei, olete vaad lõik. Ta lasi mind. Ta lasi mööda. Kurat, nad on igal pool! They're fucking everywhere! Palju neid on teha? Mine mitte poolt. Vaata ja poolt segadusse. Ei, see ei tapa ära mingis. Mul ei ole HIV-s, mul ei ole HIV-s. See võiks olla. Kus te olete? Skoor 69-11 võits ellu jäin neljas ellu jäin neljas mängus kaot surma sain 11. mängus Siim, sinu kord! Siim on mängus Jäs, ma saan tere tegist see tiimi Nice Me jäime viiki. Hoidke, ciao.